Hello everyone, hingke bahai tongbai sabaigra di puilaono hingke norok khayo kaham tongbai na hanai hingke haina norok bai godal na bagi phaijago guys hingke norok logi logi ano riui tongbai na hanai khayo guys norok logi khaise logi jona heda hingke phaide tini video no sung channel bagai buskango agol laisonta. Wow guys, kusugo hingke belai na aram nango nokbar sip thanda tini salo belai khana aram majaka. Guys, tini belai no sal kaham samung khanya di no belai no kaham hingke belai thanda satu mokre wati bokre belai no thanda masing hai salang dong tini belai aram nango tin dia samung khanya ni guys. Kya nazara hai guys, beautiful. Hinkai guys sini Agartala bo belai no nai thoka belai nya to botong thogo oro belai nya nam nai thogo asung no kaham tongo hamya tongo hai ba joto jaga no kaham tongo hamya tongo abato joto jaga na to tongo iko thruksa bo ano tam khai tong hinsingo angka ang sari kabuna ang rest khlai tongo kujuk saka o hnei. So friends, angka ang norong no o video ni bisingo kaisa correction khlainai o khum hingke tuma khum kagos de hin tam khum obo hingke to tam cinema hai obo ang kisa sino obo hingke ang cinema lia bung malia norok kisa sai khana dita comment khai sananta puni guys je o video nai tongnai rong no koyota. Hinkai friends tabu rod rawi tongo o rod no rawi sing kuli sakawo ti sanai joto ni sakawo pas kalawo ti sanak layo dolani. Hinkai friends finally wati finally bagai nokha sombui phaika angke tabuk sung cinema ni nyok kisa polythene bai ma thuklu laisinai. Bah guys nokha somkang kino wati kalayo pa tabung marna guys tinle wati bangha wati phai guys siri rok blend stra nang thamai kya hingke abo sana thalia guys tini video asukno hingke norok jotono kaham tongni tai channel subscribe khlai nyamo tapok dita guys.